Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Beloguri pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi arideng pen Open State kangpupon. There niphai 18 arni Howraghat constituency keparlo Beloguri pathu aklam along Beloguri arat atum alohi kachophapon manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Khonsing Rongpi aphansi Open State pangpuponlo. Bangso amei along BJP klembangphu bangphi atum sitame chetongdunsi alir acham pidunlo. Lapen EM Khonsing Rongpi rat atum pen sitame non ephrang kevangji council election aputhak sitame chethan chimunpon. Lapen kachingthurji alam amukha rat atum pen chingvai chingsaipon. Howraghat pen Sivoram Kro, Karbi Anglong News. Elias Phangcho aphansi Nilip pen Congress aticket piponvek nangji pusi Nilip Congress Mondol Office asai hem along pen pherangke amei along kehang alam chepaklangpon. Non malom Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik nanglepo dokdok apor ahut Nilip along Congress I arat chari asong atum ta Nilip along pen kachotoidunvek abangphu aphansi ador kesonai Congress I ticket panohok hepin pen Elias Phangcho aphansi Nilip Congress ticket longvek nangpo pusi kehang padopon. Labangso pherangke amei along pen kapangdakpon ke jongsi anut kaprek aphan jongsi Congress ticket ingvaipondetle pute Congress I avote kapanohok ason plangdetji puta klardak pen than pachinipon. Ahokpet pen Nilip along kaprek kaprek akhei atum ta klardak pen Congress along kedothip atum chethanpon rengma akhei atum ta Elias Phangcho aphansi Congress ticket apharman jongdun rinti. Lapen Adivasi akhei atum ta Elias Phangcho aphansi Congress aticket apharman jongpon. Lapen kedo-an Karbi akhei atum ta Elias Phangcho aphansi Congress ticket piponvek nangpo pusi labangso Nilip Mondol Congress Office methang asai hem along pherangke amei along pen pangdakpon. আৰু আজি আগন্তুক ইলেকশ্যন কাৰণে আমাৰ লোকে আমাৰ আলোচনা কৰি যাওঁতে এইবাৰ আগন্তুক ইলেকশ্যন কাৰণে যে আমাৰ ইয়াতে লোকেল কেণ্ডিডেট হ'ব লাগে আৰু লোকেল ইয়াতে কেপেবল মানুহ আছে, তেতিয়া আমাৰ লোকে আলোচনা কৰোঁতে এলিয়া ফাংচক তেওঁক মানে আগন্তুক ইলেকশ্যন কাৰণে টিকেট দিব লাগিব বুলি আমাৰ লোকে আলোচনা কৰা হ'ল আৰু তেওঁ টিকেট দিছে বোলে আমাৰ লোকে, তেওঁ যেনেকা কৰিও আমাৰ লোকে জিকাম বুলি এইটো সিদ্ধান্ত লৈ আহিল। মই বেলেগ কথা ক'ব নাযাওঁ, ওপৰৰ এটা ব্যক্তিয়ে ক'লেই। ওপৰৰ এটা ব্যক্তিয়ে কোৱাৰ ধৰণে মোৰ একে ভাষ্য। আজি আমাৰ নিলিপত বহুত সমস্যা, বহুত হেৰি, এইটোৱে আমাৰ লাষ্ট চান্স। যদি আমাৰ কংগ্ৰেছ জিকিবলৈ হ'লে আমাৰ নিলিপৰ এজন নিজৰ এৰিয়াৰ মানুহে টিকেট পালে আমি চবে সকলোৱে আনন্দিত হ'ম। সেই টিকেট দিবলৈ আমাৰ উপৰোক্ত যিজন আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ডাঙৰীয়া, সেইজনক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আমাৰ ইয়াৰ লোকেল নিয়মত, লোকেলিটি হিচাপে আমাৰ ইলিয়াছ ফাংচদেৱে বহুত কাম কৰিছে, বহুত কাম কৰি সহায় কৰিছে। কংগ্ৰেছত আজিলৈকে কোনো তেওঁৰ বেগ কৰ্ম নাই। গতিকে ইলিয়াছ ফাংচদেৱক যদি টিকেট দিয়ে, আমি বহুত সুখী হ'ম। তাকে কৈ মোৰ মন্তব্য ইমানতে সামৰিলোঁ। কাৰ্ডম। Duarbagori constituency angkang arlo kedo-an along rong asar chingrum amei kangnipon. There niphai 18 arni Deithor Mini Stadium Moniram Langne Auditorium Hall along rong asar chingrum amei kepamanpon. Duarbagori constituency lakha 26 keparlo Deithor Mini Stadium Moniram Langne Auditorium Hall along Duarbagori constituency angkang arlo kedo-an rong asar atum pen There niphai 18 arni chethan chimun asai kedeng padopon. Lapen bangso along pen mei chepahemphupon Nirep ahavar rong asar Gobin Teron pen mei chariponlo. Anparta mei kephapon alamthe Nirep ahavar rong asar Devinson Terang kongchunbang pen pachiniponthulo. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun 24 Plus Organization Convenor Litson Rongphar, Edmarson Teron, anparta basapi amei kejapon atum aphan sita mei along pachiniponthu. Lapen arongtin along rong asar atum lapen pherangke do-an atum chetongdun. Rong asar chingrum amei kepamanpon along alohi aman pen kephapon alamthe kethanpon lake 1954 pen rong asar klem pen beng angthun non ingthumponthusi jakong kachelongthuji alamthe vaidak pen thanponlo. Lapen anparta servan kep amei eklaivet kedoji chethan chepareponthusi jakong kachelongthu pen ahokpet pen rat kachari asong along dundedet nangji rong asar aron ateng pen dodam klemdam pame nangji akenangsot binong pusi chethanpon. Lapen basapi amei atum pen kecherai pon alamthe kethan pon lake vamkok ke-er, pini ke-er thak longle, i longle pusi sar amei kapaman pon along cheparai deng ponlo. Bangso rong asar chingrum amei kepaman pon along kadokave kachetong pon lake bang 100 anbak armu chetong pon puta Litson Rongphar 24 Plus Organization pen than pachini pon. Lapen Duarbagori rong asar amei kongchunbang Devinson Terang pen kethan pon ateng ke amen aphai lakha pon long ke bang 400 armu anta sose armu chetong pon amei lakha aphai long-et-elang pusi than pon. Bangso sar amei mate rong asar chingrum amei kepaman pon along mesen pen pachun pon longlo. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Anglong News. Labangso havar amei ahin pen rong asar, krah Karbi rong asar amei ahin pen kavado pon labangso havar amei amei jasemet pen labang ke isi havar amei isi constituency rally pusi itum kipu ponlo. Labangso along mang dak labangso arat do-an arong asar atum ko-an jakong chepharang unlo. Jasemet pen ke ilitum Karbi arat atum ke methang inglong aso atum ke rong asar atum nang methang kachari kachalon pen chenglok do-an ason ta methang rong asar atum ajakong ke seme pini arni an council atum kidiplok. Council kachari atum han ningkan 70 pleng nang plengtangdet pen pini arni rong asar ajakong pangtang nang pini arni si Karbi Anglong arat atum pachingthur nangpo halabangso abang aning kehang abang avedet lapuson theklong. Lasi jasemet pet labang ke itum 2016 men nangchesong pon damlo rong asar atum ajakong tanglo pulo tangte don mekar atum ta ingtangpo, don mekar atum ta ingtanglo pune khei si chingthurpo halabangso matha pensi itum lapuson chesong pon vangbom. Si non abang jasemet pet abang ke Karbi Anglong labangso rong asar atum ajakong abang kipi nai kenangsot lapen non labangso achatai alongsi, rong asar achatai alongsi Karbi akhei pachingthurji, Karbi akhei parengji, longri longpat pachingthurji pulo tangte nangli song amen pen chethak onglo, party amen pen chethak onglo, dhorom amen pen chethak onglo, kapadusi rong asar achatai along chingrum nang, party song dhorom chepathethepin pen rong asar achatai along chingrum pen ilitum Hemprek kehang punoi, nangli son suri khei chepajokji pu halabangso kachesong along do-an along abang ta itum rong asar achatai pen klem pachun pon unji pu halabangso kapadusi atovar theklongsi labangso achatai pen kapangtang pon aphan si itum kabor-i. Tangte sar mo pen nanglitum chethanbom. Mane candidate kangvai pu ke rong asar pensi kangvai pon ma tangte ma tangte political hoi pensi kangvai. Kali, ipon nanglitum jasemet tangte pet labang ke rat pangri det labangso det ke lake rat pangri labangso det penang democratic country penang laso democratic country pulo tangte lake neli non hamphang asong alongsi dobom. Ba rong asar atum ke alanglitum ta hamphang asong mane rong asar atum ke lake amuka party komane a party be rong asar atum ke lake chipu un-elo. Lason thaksi sitame democratic country pulo tangte nangli apor angle tanglo pune lake vote ke jokvekpo bang jok bang pu punoi. Lasi non ke ilitum Karbi Anglong arat atum ke nangli son suri jat le klemdam, jat ason le klem puta det pen methang khei longri pen kacherap lok saise. Laso apot abangsi nangli council along komane pan pangniji pusi dak thengtut thenglong ason pangni lok kechokche. Council anu jok ason, anu jokpi ason nangmansi labangso a council ke archak dun thek nangji mati di. Laso apot abangsi labangso abang ke rong asar atum neutral a body pusitame alanglitum lapu ta kali pu ta abe kali pusitame non apor abang ke khei pen jat ta cherap lok apot rong asar atum non abang ke kangvai halabangso kacharidun kelang charidun pen isi kejongdun klok kangvaidun alanglitum kenangsot laban labangso abang ta kangvai kachari labangso kadokave abang ta labang ke rong asar atum jongjung ahin pensi labang ke komane aphan ingdoidun chokji ma alangli nujok ason thengtut thenglong ason man me pen alangli council anujok arjak ason council archak dodun unji ma lapen Karbi Anglong arat archak dodun unji ma lapen dak khei longri longpat kapajok vani aphan abang dama alangli unji ma un-e ma abang ke rong asar atumsi ame asitin ahavar asitin constituency alanglitum ahin si ahin pensi chingsaipo. Dak komane party mesen heno dak pu alam ladak ke bang avelo. Oke, nanglitum rong